Som Aratane ni mon preh thera na thera krop prang Chơi nhận nhau một bó sát krop khne đâm bay bàn sát đạp prah thô na khnong vile prak ne Krop prang krop khne đại sát kre chri thla Som a nam mô tê ni Nè mát thô Aratana tì yá sát khnyom preh ka rana som Lê hát tha nam mát sát ka krat thoai bong kum ព្រះរតនៈទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ខ្ពង់ខ្ពស់សពសពការទាំងពួងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងអស់ដែលបានចូលមកស្ដាប់ព្រះធម៌នៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះទាំងញាតិញោមនៅអូស្ត្រាលីញាតិញោមនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនិង ញាតិញោមនៅប្រទេសកម្ពុជាស្មានេះម៉ោង 10:24 នាទីព្រឹកហើយនៅទីក្រុងព្រីស្បិនប្រទេសអូស្ត្រាលីហើយម៉ោង 7:24 នាទីព្រឹកនៅប្រទេសកម្ពុជាម៉ោង 5:27 នាទីល្ងាច ដល់24:24នាទីល្ងាចនៅទីក្រុងឡុងបិចលីហ្វ័រញ៉ាផងហើយខ្ញុំនៅខាងមនីសតាខេនសាម៉ោង7:24នាទីល្ងាចខ្ញុំនៅខាងចចាម៉ោង8:24នាទីយប់ហើយផងវេលាព្រឹកនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងថ្ងៃ 3 ខែស្រាប់ឆ្នាំជូតតោស័កពុទ្ធសករាជ2564ត្រូវនៅថ្ងៃប្រហ័សទី23ខែកក្កដាឆ្នាំ2020បងបន្តទៅនេះខ្ញុំកណ្ដាលធម្មភាពអរតនេប្រធមកសម្ដែងនៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះ គឺសំដៅអំពីអចិន្តយៈសោតបងអចិន្តយៈសោតជាប្រសោតទី7នៅក្នុងអបណ្ណាសកៈវគ្គណាអបណ្ណាសកៈវគ្គបងណាក្នុងអបណ្ណាសកៈវគ្គទី3ទុតិយអបណ្ណាសកៈណានៅក្នុងទុតិយអបណ្ណាសកៈហើយអបណ្ណកៈវគ្គទី3 ប្រសោតទី7ដែលមានឈ្មោះថាអចិន្តយៈសោតបងគឺសំដែងអំពីហេតុដែលមិនគួរគិតហេតុដែលសត្វលោកយើងហ្នឹងមិនគួរគិតទេមានបួនយ៉ាងណាអចិន្តយៈហ្នឹងហេតុដែលមិនគួរគិតបួនយ៉ាងបងបុគ្គលណាគិតបុគ្គលនោះនឹងដល់នៅភាពជាមនុស្សឆ្កួតឬក៏មាននៅសេចក្តីលំបាកច្រើនគឺឧបមាទេសៈ អមតេសៈហ្នឹងគឺថាបុគ្គលណាគិតបុគ្គលហ្នឹងនឹងដល់នៅភាវៈជាអ្នកឈួតឬមួយក៏វិជាតសៈវិជាតសៈហ្នឹងគឺដល់នៅសេចក្តីលំបាកណាកាលណាបើគិតអំពីរឿងអចិន្តយៈទាំងបួនយ៉ាងហ្នឹងណាអញ្ចឹងញាតិញោមស្ដាប់ណាប្រការណាកុនចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ គ្រប់គ្នាអញ្ចឹងទៅយើងយកទៅគិតយើងសិក្សាណាខ្ញុំណាអាត្មាគ្រាន់តែចែករំលែកនៅចំណេះដឹងដល់កុនចាស់ដល់ញាតិញោមកុនចាស់ញាតិញោមព្យាយាមសិក្សាព្យាយាមស្ដាប់ហើយក៏យកទៅគិតខ្លួនឯងយកទៅពិចារណាខ្លួនឯងដើម្បីចម្រើននៅបញ្ញារៀងៗខ្លួនបងព្រោះការអប់រំចម្រើនបញ្ញា អត់មានអ្នកណាធ្វើឲ្យអ្នកណាបានទេគឺយើងត្រូវតែធ្វើខ្លួនឯងយើងត្រូវតែសន្សំខ្លួនឯងណាអត់មានអ្នកណាសន្សំឲ្យយើងបានទេអញ្ចឹងណាណាបញ្ញាកើតអំពីការស្ដាប់ចិន្តាមយៈបញ្ញាហ្នឹងគឺបញ្ញាកើតអសោតមយៈបញ្ញាណាសោតមយៈបញ្ញាគឺបញ្ញាកើតអំពីការស្ដាប់ស្ដាប់ព្រះធម៌របស់ធម្មកថាសំដែង
đáp là thô rồi bỏ lại bài xong đài chẳng tới có dương phía dương sẽ đáp đáp rươi rươi sẽ đáp ở bàn tràn nâng bà nhà ai cả là bố ca sẽ đáp chẳng tới hãy tí bí cứ chân ta mà dạ bà nhà cơ đồng bí ca kết bê là dương sẽ đáp chăm dương vô một kết thả ta bà thô đại dương sẽ đáp chăm nâng á miền ăn tận đây miền thì cái đây nó trầm trơ đây rồi tê dân vô một cất mà chân ta mới dạ bành nhà năng đấy bành nhà cận pi ca cất hay năng thì bấy cứ phiêu niệm mới dạ bành nhà chẳng á là phiêu niệm mới dạ bành nhà cứ bành nhà cận pi ca chấm ran bên nào để dân đập chạm hơi bên nào để dân cất vô hơi dân vô môi chấm ran vô mô dân hà đọc hiệu nế đó nè dân chúm rơn chìa sạm mật hạ hiệu nế đi có bị bác sản nạp hiệu nế đi có sạch tếp bật than hiệu nế cứ dân phía dìm ọc rôm chúm rơn tờ tam vật thô đại dân bàn chăm tờ tam vật thô đại dân bàn dùl nâng hào thạp hiệu nế mà dân bà nhà chẳng thầy nè vì thế này bà nhà cơ đồng bì ca sẽ đập cái đầy bạn nhà cơ đồng bì ca trẻ hình phía cha rằng là cái đấy bạn nhà cơ đồng bì ca chùm ra cái đấy cứ chìa tu này ti đồ bỏ dương từng ốc nia đại dương trâu chìa dương chùm ra riêng riêng khuôn ọt miên nạ nạ chùm ra nạ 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 bàn sau tạm dạ bạn nhà ca sẽ đập bạn nhà cơ đồng bì ca sẽ đập có dương trâu được chìa dương sẽ đập đại khuôn ảnh chân ta mà dạ bà nhà cơ bị ca trẻ rí phía cha rà nà thô để dương bàn sạch đạp hơi nâng có dương trâu tè trẻ rí phía cha rà nà khôn ảnh hiệu nê mà dạ bà nhà bê để dương sạch đạp chăm hơi bê để dương bị cha rà nà vô hơi dương trâu vô mô chùm rơn dương trâu vô mô bạc để bắt khôn ảnh ọt miên nạ nà chùm rơn ói ọt miên nạ nà bạc để bắt ói thề nâng cứ chỉ tu nửa tí rồi bỏ cả na còn cha nhận nhom riêng riêng ăn riêng riêng khôn chẳng thở đến đời là ôm mình để chừng can còn bàn sơ sê à tập bắt cầm nạp thà bệt ho mình sẽ đắp cái bắp mình ăn che chăm nâng miến một vì nà nè khôn anh mình sẽ về chỗ về sơn na sơn khơm tiêu đa na kỳ anh đất miền nè trường ấy bay càng rừng lùng ngon bẩn lăng quăng bẩn prom nhom nè na miền nè miền ở rạp na bây giờ cầm sa trời an tài cái đấy nó cứ sập hơi qua sập xe ăn bắp cầm nạp chieng mà rồi nó cứ khẳng đam kê năng tạm đam tiền khẳng đam kê tổng po đam kê nó để qua sập xe bắt thom mình đập cho bắp mình ăn che chăm nó miền một pin nè nó nè bắt thom có mình sẽ đập sự phao thô a đỏ tây có mình a nó chắc xuôi che chăm nâng ban một biển á sừng khơm nè na kì thưa ói à sừng khơm miệt đa bệ đa thưa ói rồi có côn bờ sậy thưa ói rồi có tèo đa prom na nè sang ói cứ ót tê ót miên nè na thưa ói dương tặng ó rồi nè chỉ tu nè ti rồi bao dương riêng riêng khuôn rồi dương trời chấm ran đại khuôn ai dương trời sway như đâu cả sđap sway như đâu cả sắc xa dương trời sway rô nó cũng bị thua a trong một an rồi nè dân tre sway rô lô tê sna đồng bay sđap tam youtube cái đây tam say at thô em bị stream em bị cái đây rồi còn dân cho tàu sđap to là cái đây nó cứ dân tre từ chia riêng để khuôn ai chẳng đến đồng bay ba nó bản nhà đồng bay ba nó bản nhà đến rồi nè ai công cơ thang riêng mình che riêng mình tích mình tôi mình che tao có leo băng ca riêng cho miền quân cha nhận nhom tràn để riêng tích tôi tao có ở che tao có chơi riêng chụp riêng tao sập tích tôi tao có mình cha mình vô rồi cái chụp sập tao nâng cứ chia cùng họ rồi bao giờ thôi nè để dương leo băng nơi cà phê riêng cho vô bây giờ sđap mần yul jeung sđap mần cham hay jeung boh bong ka sđap boh bong ka phie yiem nang chao la suot tha ta pe na teup jeung aich yul ban ta pe na de jeung aich cham ban ba jeung ot phie yiem phon dang hay sangkhom na na chuoy jeung ban
cứ miên để khuôn dương tế để dương ai chui khuôn ai ban chẳng nhận nhom sắp ngày này mình chăm sắp ngày cày tiệt sắp ngày này mình vô sắp bê cày tiệt dương phía dương sắp tới vô cả sắp nó bị chết tu là ti là bao dương chia sao vạn năng hỏi bao dương mình chia bị sai robot của put nè mình nói thay dương mình chia nhận xong mà bạn này sai đầm bay tra chia của put bây giờ sẵn xong bạn này sai đầm bay tra chia của put có bỏ ăn trời ca sắp trời ca sắc xa một pin này đặt tay đấy môn pê là bỏ ăn tra đằng đầm na để bỏ ăn co sang của bạn để sấy có bỏ ăn sắp pin này đặt tay đấy ta nè chân vì sai đầm bao dương chia xa vạn nó có yêu tra để chia dương sắp ở ban tràn nè chia dương sắp ở ban rươi rươi nè dương miền pê về lia tầm nê dương chia dương sắp tới bà sơ chiêng tục bê lê tùm nê bà sơ chiêng yô bê bê lê đăng tư bà bật nơi bà bơi ếp bà dọa xe xe nó dương sẽ đạp bà thô bàn bà dọa tràn đời nhận nhau miền vầy cha cha chẳng bê tùm nê có sẽ đạp tư dương mình bàn tàu thua kì ca nghe nà đọt tí dương nập tía dương kliệt bê sẽ đạp bà thô chẳng tư đầm bay bàn tí bưng bò dương dương cha hơi ấy bây giờ sẽ đáp mình chăm của dân phía dân sẽ đáp vô bọn đó nè dân mà chăm tiêm tia vô ca chăm thế bây giờ sẽ đáp mình chăm xanh nha dân cha hơi dân chăm mình ban vô đứa có mình chăm ở dân ná dân mấy tư kết tục tô mà nó hơi chứ mới được ca mình chăm năng tì dân trâu vô tha dân phía dân sẽ đáp đồng bay vô bọn đó phía dân sẽ đáp đồng bay vô an để xong đó nên có chia cũng lăng chất bỏ dân muối xong rạp thôi dân nâng anh mình đã thổ rẽ cho con ca sẽ đáp năng nên là với nhóm nam tham tập chụp nhận nhóm trà na riêng tịch tuổi tới mình chạm tới tháng mình che tới tháng chụp riêng này đập tịch tuổi mình chạm tới tháng chụp đập ấy anh đang mong bị dương chọn ban chập bế dương chọn ban ở quay đây mình toàn ban mình toàn miên dương kia để chọn ban đập bê ọt ban với tôi chỉ cần tục tôi chỉ mình bình chết tới non ca nghe được bọc luôn anh nè tam phết dương cùng tiêm tia lươn bê này khổ sao mà nay buộc đọc ở phây cho nam riêng đoàn ở bàn chế nè ngài hay râm dương sẽ đạp bàn một phần sốt bì phần sốt rồi còn sẽ đạp một sạp đà bì sạp đà một khe bì khe hay chọn bàn chế bàn á bộ đang dương trời tập chia diêm bộ nè lộ mình đặt chân cám có tập xe thà bà mình tuần tổ lọc xôn cùng tia rộ chế bà mình tuần tổ lọc xôn cùng tia rộ chế nè bởi một tuần ở cái lái xong cùng tia rô bệnh đẹp biên bởi một tuần bàn phở bón xong cùng tia rô xô than bởi lùi nụ khuyên xong cùng tia xì chân ảnh chân dương một tuần tờ cọp hoa dương chê là chân chê chân chê nó tập bàn mà tập bố bì tập bố riêng bàn bì bay tập bố riêng bàn pram tập bố đó tập bố chê là tham mình chê phong riêng chê phong nhưng đi là chọc mập hịa xong tầm ở chê mình chê con đằng ạ sớp sạc đây mau nhầm nà thma xong khen chun quần cha nhận nhom tha dương sẽ đáp ngày này mình chăm dương sẽ đáp ngày sẽ tiệt dương sẽ đáp ngày sẽ mình chăm dương sẽ đáp ngày coi tiệt tới dương sẽ đáp ngày này mình vô dương phía dương sẽ đáp phần to tiệt tới dù dù tới quăng đó đừng vô tê này ngày bây giờ mình phía dương tới âm nhạc nào phía dương ở dương tê lấy chun mô bờ sô đây nhom nà tham tra lời mô sum đây nơi không bị liệt được đi cứ ạ chân tây dạ sầu nè cầm bì an cô trả này cái chạ tổ cạn này bàn bài đó lấy xe sập pí tổng po mà rồi cai sập bẩm pal nâng tổng po mà rồi cai sập bẩm bay nè ạ chân tây dạ sầu ti bẩm pal cái nòng ạ pan asa cả việc ti bay nâng cái sầu nâng cứ bọn ông trong sầm đai một pí hai đây mình cua cất nè bọc quần na cất bọc quần na chồ chật tổ tre ri rương đây mình cua nâng cho chất vô à rương đây mình cua nâng một cất ôm ma tiết xạ nó ôm ma tiết xạ nó cứ một qua nâng đang đang nó phê vệ chuyển nhẹ chú út rương môi co vị khía tạ xạ đang đang nó sẽ đây lồng ba nó cứ tha được miên nó sập hiệp chừng yết chừng all chất ấy tha cất nó chừng ngư stress chẳng đấy nâng à nên là đang một bị ấy một bị cất nâu rương đây mình cua cất nè à chân tây dạ buồn giang nằng tì muối put theo vị sĩ giàu put theo vị sĩ giàu nó cứ vị sai đó bóc put vị sai đó bóc put mình đây thà bảo ăn đăng cột giang đôi chia
sắp bình nhất tình nhiên nhiên rồi bỏ phía sống mai sáng phút bỏ ăn đăng khuyên chân lọt đi nè tàu crom đó là chơi mà hà nó rộ lên tàu than lơ đó là phía vẹn cả prom prom để quốc phẩm phót cứ ạ rút bỏ prom chân tì buồn ở nèo xa nhà nèo xa nhà dự tân ạ prom chân lô cả vị tu nó cứ bỏ ăn chiếp chứ bà nó trái lô nâng lô tiếng bay nâng cam bà lô đó môi rút bỏ lô đó bỏ môi ạ rút bỏ lô buồn nó cứ tha nhiên nó bỏ phụ bụt nó bỏ bàn đôi chìa cái chọ đó thla xâm rạp cho lô mơ là chẳng ạ nè bây giờ ban đây chia cái chợ thla hay sầm rập cho mờ lộ tiếng bay nâng sầm rập cho mờ than đây chỉ tin đâu rồi bao sạt lộ tiếng sam sầm muối nâng cứ bỏ ăn chìa tiếng off bỏ ăn đăng tiếng off nè sao bị nhốt tự nhiên đăng tiền cứ đăng tiếng off hai giờ mình ai vô rương rồi bao phổ phốt nó một cất thả hết ấy ban chưa phổ phốt đăng nó à, thà mà anh chọn đăng chân đây mấy con mình đăng nó nhưng mình ai từ ngon ấy từ được không riêng đang thể ăn miếng trâu từ ngon ấy không sao phải nhớ tự nhiên nó bỏ bộ tê bỏ bỏ ăn phần xăm ba rồi mấy cái mỡ bỏ mãn còn cha nhận nhộn bàn nhà thật nâng nè đôi chỉ phải sao mà lại cô đầm nó một hai giờ sang khai nâng mày sen cạp nó mình men tê tê nè bỏ ăn từ tuột bột chia con pi bỏ bột ti bằng có từ buôn là sang khai nâng mà sen cạp tê vấn đề bỏ ăn được cứ không chết nè, bà là song khai bỏ ăn, anh chàng vi cha đầm bay, thân ai chỉ bột nâng, còn bột là song khai tiếp cận mà chết hết nữa nè, nè, chăng sốp tới cứ mà phải là song khai nằm ở sàn cáp đó, tiền đầu tôi bột kia co bột là song khai nằm ở sàn cáp phong, ai ban nơi ban nhà mò ban nhiên mò đôi chưa sắp bị nhốt tình nhiên chăng bỏ ăn đăng sắp tầng ót ăn miên ai chật lo thế. Hay ana vệ đàn anh nhiên nó cứ thà đăng đòi khmien ở quay để ria riêng ba này ana vệ đàn anh nhiên nó cứ khmien ở quay để thà ai ria riêng ba này sầm bay để băng bị phộp môi tập phộp môi coi mình ai ria riêng bộ nhiên nó bộ phộp bán này nó bộ ông đăng từng ót nè ana vệ đàn anh nhiên nó thì cái nè băng bị lộ môi tập lộ môi cả đời đấy bộ ông đăng từng ót nè admin là na đứa con admin là quay ai băng nó nhiên bộ phộp bán này hay dương mình ai tự ngon thà hết ấy ban chia bỏ ăn đăng hết ấy ban chia bỏ ăn đăng để khuyên chẩn lo hành chân hay dương chân đăng mấy con mình đăng à đăng dương mà ai từ vô nhiên là bỏ phục quân vô một kết bà này cái này nhiên đợt tây tiết chỉ cho ra anh đôi chia anh thì dạ bà rô bà rì dạy nhiên ấy chân bỏ ăn đăng nơi bạn sai bỏ sát lô nè nam miền entry chắc là bỏ ăn cua tổ pro ban nè nam miền entry tuần soi bỏ ăn mình ai riêng tổ pro ban bỏ ăn đăng là ô bộ quân đi tới tục pe về lia ơi một sập đa đây có pi sập đa tiết ai nâng tra đăng thua ban hay chăm riêng tổ pro nọ nè nô tới rong chăm một khai tiết miền entry chắc là bỏ ăn riêng tổ pro ai riêng mình ai tự kết hà hết ấy ban chia phụ ông đăng entry giá paro paro giá nhiên đăng phụ ông miên entry đăng nơi à phụ ông miên nhiên đăng nơi entry là bao sạt lỗ đăng nơi ở bạn để sai này ca co sang sản xong miên sạt thi sạt entry đăng nè ca chưa cam pho chạy đam sạt entry ca đổ lực cứ sạt tệ đó nè vì để dân entry ca phía diêm smart entry ca đồng co chất nâng được nông chiên nâng được có bánh nhân trí bài nhà đăng nà rụp thôn nè mà thôn mình tiên dịch tư chè nà tài chạy đàm nâng cứ bỏ ông đăng tầng ọt nâng bỏ ông đăng tầng ọt nâng để anh trí dịa bà rò bà rò dài nhiên nâng nè bỏ ông đăng thà sát lộ nà miên anh trí xoay sát lộ nà miên anh trí chắc là bỏ ông cua dương được bảo bản ai dương mình ai tổ chăng ngờ thà hết ấy bán chìa bỏ ông đăng chẳng nâng vì chưa bị sai bỏ bốt bốt thà vì sẽ gió chưa bị sai bỏ bốt mình men chưa bị sai bỏ dương thì nè chương bậc cao nào bậc qua từ vô rương nhiên bao phủ một cất nó cứ đào nó phải vệ chỉ lại chưa đây nè rồi nhiên bao phủ chi à nón nó tiền nhiên bút thì nhiên nó à nón to nó tiền bút thì nhiên nó à nón to nó bây giờ như em pi bút thì nhiên nó à nón to nè nhiên nó bao phủ nó chi à nón mình lấy tha bọn ông đăng khmien ti bình chọp đấy còn bọn ông đăng khmien ti bình phật đấy bọn ông đăng sập tầng ngõ nâng cho nên bột nhiên nó là non to năng thì bây giờ mình ai vô đương nhiên bỏ bột một cất ba này bột theo vì sẽ giàu năng chia vì sai là bỏ bột
คือพระองค์มีเพชรประกอบแม่นน่ะพระองค์มีเพชรประกอบแม่นเด่นว่าพระองค์ก่อสร้างบารมีเยอะเหมือนน่ะน่ะบารมี10อุปบารมี10ปรมัตถบารมี10นั้นเจสปารมีสัมปันโนเจสปุปารมีสัมปันโนหรือก็ถ้าเจสปารมีตานุเพียวเวเนเจสปุปารมีตานุเพียวเวเนเจสปารมัตถปารมีตานุเพียวเวเนนะบารมี10อุปปารมี10ปรมัตถบารมี10โหดอมหาบริจจ5จริยา3ជាដើមនឹងព្រះអង្គមានសពពេញបារមីមកគឺព្រះអង្គមាននៅញាណសពទាំងអស់ទៀតសពបលាញ់ញៀនទាំង10ក្តីសពបញ្ញត្តិញៀនក្តីក៏ដូចជាលើកមកបំបញ្ញមិនអញ្ចឹងញៀនដែលមិនទូទៅដល់សាវកអីដូចជាសពបញ្ញត្តិញៀនដូចជាអនាវរណញៀនណាដូចជាអាសវៈកាយញៀនអីឬក៏អន្តរយៈបរោបរិយញៀនជាពិសេសគឺញៀនដែលមិនទូទៅដល់សាវកតែម្ដងអញ្ចឹងយើងមិនអាចយកញៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកគិតបានទេណាកណាបើយកមកគិតព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាឧបមាទេសៈគឺនឹងដល់នៅភាវិជ្ជនៈឈួតពងវែងខូចនៅខួរក្បាលណាឬមួយក៏វិឃាតាសៈដល់នៅសក្តីលំបាកព្រោះវាមិនមែនជាទូនាទីរបស់យើងដែលគិតទេរឿងញាណរបស់ប្រពន្ធហ្នឹងទៅហ្នឹងខ្ញុំណាសង្ខេបសក្តីប៉ុណ្ណឹងហើយទី2ឈានអវិស័យោវិស័យរបស់អ្នកមានឈានអ្នកមានឈានធម្មតាអ្នកមានឈានអាចសម្ដែងរឹតបានណាទាំងអាចសម្ដែងរឹតបានអាចសម្ដែងរឹតហោះហើរជ្រែកទឹកជ្រែកដីអីហ្នឹងណាអាចសម្ដែងរឹតហោះទៅលើអាកាសដើរលើអាកាសដូចដើរលើផែនដីដើរលើទឹកដូចដើរលើផែនដីណាជ្រែកពីចិញ្ចៀងមកខាងទៅចិញ្ចៀងមកខាងពីភ្នំមកខាងទៅភ្នំមកខាងមួយចុះក្នុងផែនដីទៅដល់ឋាននរកប្រេតអីហ្នឹងអមួយចុះទៅដល់មួយចុះផែនដីហើយទៅផុសនៅឋានតោតឹងអីដូចព្រះមកកលៀនដូចព្រះអីចឹងណាឬក៏ថាហោះទៅដល់ឋានប្រច័នព្រះអាទិត្យឬមួយក៏ហោះទៅដល់ព្រហ្មលោកហ្នឹងគឺជាឈានអវិស័យណាវិស័យរបស់អ្នកមានឈានគឺអាចហោះហើរបានចឹងណាអាចហោះហើរបានចឹងអញ្ចឹងយើងមិនគួរយករឿងនៅមកគិតទេមិនគួរយករឿងឈានមកគិតទេមិនគួរថាហេតុអីបានជាអាចហោះបានណាអ្នកមានជាតិហេតុអីបានជាអាចហោះបានអាចទៅអង្គុយលើអាកាសដូចអង្គុយលើផែនដីបានដូចជាមិនមែនទេដឹងឬមួយក៏យើងមិនក៏មិនអាចធ្វើបានធម្មតាមិនក៏មិនអាចធ្វើបានអញ្ចឹងយើងមិនអាចធ្វើបានទេប៉ុន្តែបុគ្គលដែលបានឈានគឺអាចហោះហើរបានអាចទៅអង្គុយលើអាកាសដូចអង្គុយលើផែនដីបានដើរលើអាកាសដូចដើរលើផែនដីបានអាចហោះទៅស្ទាបព្រះច័ន្ទព្រះអាទិត្យបានជាដើមអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងមិនគួរយកនៅរឿងឈានរបស់បុគ្គលដែលបានហ្នឹងមកគិតទេណាកាលណាបើយករឿងការហោះហើររឿងអីរបស់បុគ្គលដែលបានឈាននៅមកគិតហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាឧបមាទេសៈហើយបុគ្គលហ្នឹងនឹងដល់នៅភាវៈជាអ្នកឈួតខូចខួរក្បាលឬក៏វិឃាតាសៈដល់នៅភាពលំបាកណាលំបាកគឺក្បាលវិលមុខអាហ្នឹងគឺមិនគួរយករឿងឈាននៅមកគិតទេតែណានឹងចង់ដឹងតើយើងព្យាយាមចម្រើនណាណាព្យាយាមចម្រើនដែលបានឈានទៅគឺអាចនឹងដឹងបានដូចគ្នាព្យាយាមចម្រើនឈានដែលបានសម្រេចទៅគុណចាស់ញាតិញោមអាចហោះហើរបានដូចគ្នាដែរអាចដើរលើអាកាសដោយដើរលើផែនដីដើរលើទឹកដើរលើផែនដីអាចហោះសៀបព្រះច័ន្ទព្រះទឹកបានដូចគ្នាប្រឹងប្រែងព្យាយាមចម្រើនដែលបានសម្រេចទៅលែងអស់លែងឆ្ងល់ហើយទៅណាហើយទី3អចិន្ត័យៈទី3នេះគឺកម្មវិបាកោទៅកម្មវិបាកោគឺវិបាករបស់កម្មវិបាករបស់កម្មល្អក្តីវិបាករបស់កម្មអាក្រក់ក្តីគឺមិនគួរយកមកគិតទេយើងមិនគួរយកមកគិតទេកាលណាបើគិតក៏ដូចព្រះអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងគឺថាឧបមាទេសៈហ្នឹងនឹងដល់នៅភាវិជ្ជនៈឈួតឬក៏វិឃាតាសៈនឹងដល់នៅសេចក្តីលំបាកមិនគួរគិតយ៉ាងម៉េចញាតិញោមក្រៃលោថាប្រពុតព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាកម្មសកតាសទ្ធានឹងអីអបិជាណារសត្វទាំងឡាយមានកម្មជារបស់ខ្លួនឬក៏កម្មសកតាបច្ចវេខណាពិចារណារសត្វទាំងឡាយមានកម្មជារបស់ខ្លួនជាការពិតយើងអាចពិចារណាបានកើតមកជាមនុស្សព្រោះមានបនអយផលរស់នៅជាមនុស្សមានភាពមានសេចក្តីសុខក
miền bon oi phal miền sẹt đây tốt có miền ba oi phal rồi nơi miền ở dụ quên có miền bon oi phal rồi nơi ở dụ clay có miền ba oi phal lạ đằng lạ chợ đầm chẳng tới cứ bỏ ăn oi dương bị cha ra nang chẳng men vấn thế bị tha cam mẹ bị pa cáo nè đây mình cua cất bị ba đã bỏ cam nưng cứ dơ mình ai cất ro hết phal ưu tiên ho tha dương cơ bôi chia mình nấu rồi thay nè ta dương dương ban phật bon ấy bị chết mòn mòn đâu quỳ à quỳ cất ấy khi nhom chết mòn phật bon ấy nó hay chết ná nó cất chết ná nó vì mòn nhom khi cất chia mòn nấu rồi có tiêu đá để ban phật bon để hay bon mòn nó phải cất chia mòn nấu nắng nhom phật bon ấy nó phật tiền đi còn là xa xa nó cứ dương mình cua tổng quỳ cất chẳng tê nè dương gần tới cất ha ca cất mòn chia mòn nấu để xa bon chỉ ca bên hay bên tê dương mình ai tổng quy sway ro thật ta bon ấy bị chết bon để dân phơi nè để bàn một cơ chia mà nô này nè hay nè việc cô cất nè hay đôi chia nè khla cất mau bị cà phần khoa cô thong bị cầm nát mau quần che nhận nhom khởi nè khla cất mau bị cà chương tưởng song khang nè khla cất mau bị cà đai tưởng song khang nè cà nè khla cất mau bị cà chương mà khang đứa có đai mà khang nè khla cất mô của bất phê ở của bất tử chi bị ca phê rưu mới có nè khla cất mô tiết miền đại chương cần ngay cần ngon ấy chân tới đôi chân này dương mình cua vô rương nó một cất thang khi nè bị chết môn phơ cam ấy nó ấy bị chết môn cất cất chi mà nốt rồi cất chi sát tới để trang được cất chi ấy cất phơ cam ấy phơ một phơ cọ giang nam môi ban chỉ cất một cất chân cô ấy nát cọt đó nè giờ hay vô rương tổng quy cất mình ai cất khơi thế nè mình ai cất khơi để đến vô bút bỏ ăn cầm đai nhà ta thà nè để cất mô miên ở viện nhiều viện mình cột cột nó pro sầm lập sạt nè sầm lập sạt đến cắt đầy cắt trường sạt ấy chẳng tới nè là ngày ấy cắt sạp cắt ấy sạt chẳng tới chỉ rôm tới cứ sầm lập cắt đầy cắt trường giờ đầm nắng cho nên mình oi sạt năng sạp thì cần là cắt đai cắt chân cắt sạp cắt ấy tất vấn đề oi kia năng đào nở sạch đây tụ lủng ba ấy chẳng thử thành đấy chân bộ quần năng cắt máu có bị cà chẳng thử cho nè anh đang dương ai đang giang để cho nó vấn đề dương mình ai vô đương nó mùng quy kết hạ ta đương nó về bên chân ở ấy bộ quần năng bị chiết môn năng phơi bạp ấy ban chỉ cắt máu cũng bớt chân đằng song khang năng dương mơ tam internet kia bộ hoa ấy nè để cắt máu có bớt chân đằng song khang nè để cất mô có bớt tay đằng song khang miền thần thực thần thọ bây giờ mình ai vô rương tổng quy cướp đi nó giờ mình ai vô rương tổng quy cướp thả bị chết môn cất phơi cam dạng nè nè bị chết môn cất sầm lạp sát dạng nè nè ngài cất phơi bạp dạng nè ban chỉ cất một cất chết nè tổ tua tô dạng nè giờ mình ai vô rương nó mùng quy cướp bà này cả nà bây giờ vô rương vì bà đó bóc cam nó mong quy kết chẳng vô rương phò đó bóc cam nó mong quy kết chẳng cứ bà có chìa đoàn nào phía vệ trên nệ chú đây rồi có đoàn nào vì con chìa rắc rồi có thà đoàn nào sẽ đây lòng ba chứ có ba về mốc đại sao tả rương vô rương phò đó bóc cam nó mong quy kết năng chẳng bà bút bà ông mình oi dương vô rương nó mong quy kết đi bà ông còn là bà dương thà oi dương bị cha rần nà sát phơ một bơ ná cứ tổ tuốt ban nó phò đó bóng bơ năng ai nè còn là nhà cái đây còn là nhà năng ba cái đây ba bậc căng năng nhà phơi một bờ lọ ban phò lọ nhà phơi một bờ cọ ban phò lọ cọ hay và ông ở dương bị cha ra na chăng chăng á rồi nè và ông ở dương bị cha na chăng rồi và ông thầm đây nó không bật sôi chăng nè ai gì ca sôi ai bị đau lên phải bầm buồn chăng và ông thầm đây sa pe sa ta mà đây san te mà ran nan tăng hay chi bị tăng nhật ha cam mang cái mi san để bơi nhật ba phải lo bậc kia nè để giang pa bậc cam mon ta pon nhà cam mai chạy sâu cả tầng sát tầng lái tiếng tang tầng sập cộc cộc khnề pro thai chỉ biết được bao sát tầng lái sát tầng miên sẽ đầy sập nơi khang trong một phật cộc cộc bàn bây giang tiếng sát tầng lái đồng bên can yo paul bon paul ba hai nâng tàu tam việt thai cam thế cứ tàu tam cua đo lỏng pơ là o nâng à cọ để luôn bàn phở nẹt đẹp phở ba liệng nở ruộng nẹt đẹp phở bon lơ được cả than xuôi chẳng tưởng cứ o dương bị cha ra nai chẳng o dương bị cha ra nai chẳng men chẳng á ai đôi phong thầm đai anh ta phong thầm đai nó không cho lại cam mẹ bị phèn cái sồn chẳng á na nè bài đó lấy phải bay nó dừng mở cho lại cam mẹ bị phèn cái sồn đôi chân nó tụt po ha sập buồn đó nè
ដែលសំដែងពីការបែងចែកផលរបស់កម្មអីចឹងបរិសុទ្ធស្ត្រីពួកខ្លះក្នុងលោកនេះសម្លាប់សត្វណាសម្លាប់សត្វមានជីវិតណាណាពេលស្លាប់ទៅក៏ធ្លាក់នរកណាបើកើតជាមនុស្សវិញទៅកើតជាតិណាណាមានអាយុខ្លីណាអ្នកដែលបៀតបៀនសត្វបរិសុទ្ធស្ត្រីពួកខ្លះក្នុងលោកនេះបៀតបៀនសត្វពេលស្លាប់ទៅធ្លាក់នរកហើយបើកើតជាមនុស្សវិញកើតជាតិណាណាក៏មានជំងឺច្រើនអញ្ចឹងទៅឃើញទេណាហើយបុគ្គលណាដែលមិនសម្លាប់សត្វស្លាប់ទៅកើតឋានសួគ៌បើកើតជាមនុស្សក៏មានអាយុវែងបុគ្គលណាមិនបៀតបៀនសត្វស្លាប់ទៅកើតឋានសួគ៌បើកើតជាមនុស្សវិញមានជំងឺតិចតួចមិនមានជំងឺច្រើនទេហ្នឹងព្រះអង្គឲ្យយើងពិចារណាអញ្ចឹងប៉ុន្តែមិនមែនត្រូវទៅយករឿងផលរបស់កម្មមកអង្គុយគិតរោឲ្យឃើញគឺមិនមែនអញ្ចឹងទេណាកើតមកពីការជើងនេះជាតិមុនធ្វើកម្មអីចឹងណាធ្វើបាបអីចឹងអង្គុយគិតមើលមើលឃើញអត់អាចទៅយករឿងនោះមកអង្គុយគិតបានទេណាចឹងណាញោមឆៃលីណាមិនគួរយករឿងកបុតដៃកបុតជើងកើតមកកបុតដៃកបុតជើងហើយស្បតែយករឿងទៅអង្គុយគិតថាជាតិមុនធ្វើកម្មអីជាតិមុនធ្វើកម្មអីនៅក្នុងកំណត់ជាមនុស្សនឹងកើតនៅក្នុងតកូលណាណោះអាហ្នឹងគឺមិនគួរយកមកគិតទេណ៎អញ្ចឹងអចិន្ត័យៈទី3ហ្នឹងគឺកម្មវិបាកោផលរបស់កម្មបុគ្គលមិនគួរយកទៅអង្គុយគិតស្វែងរកហេតុផលពីជាតិមុនធ្វើជាកើតជាអវ័យហើយធ្វើកម្មអីបានមកជាតិនេះកើតមកអញ្ចឹងចេះអីគឺមិនអាចយកទៅអង្គុយគិតបានទេណ៎ព្រះអង្គឲ្យយើងពិចារណាគ្រាន់តែថាកើតមកជាមនុស្សដោយសារបុណ្យមានអាយុវែងក៏ដោយសារបុណ្យមិនមានជំងឺច្រើនក៏ដោយសារបុណ្យជាដើមអញ្ចឹងទៅមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនក៏ដោយសារបុណ្យមានតកុលខ្ពស់ដោយសារបុណ្យមានយសស័ក្តិដោយសារបុណ្យអីអញ្ចឹងទៅមានបញ្ញាដោយសារបុណ្យយន្តសម្មោអញ្ចឹងទៅសពុជបញ្ញាហ្នឹងហ្នឹងក៏យើងគិតអញ្ចឹងបានហើយកូនចាញ់ញាតិញោមស្ដាប់អីឆ្ងល់អាចសាកសួរបានអីខ្ញុំណាត់អាត្មាពង្រែប៉ុណ្ណឹងហើយតទៅទី4អចិន្ត័យៈទី4គឺលោកចិន្តាមិនគួរគិតរឿងលោកទេមិនគួរគិតរឿងលោកទេណាលោកចិន្តាហ្នឹងគឺមានន័យថាគិតរឿងលោកលោកចិន្តាប្រែមកថាគិតរឿងលោករឿងលោករឿងម៉េចណាគិតថាអូព្រះច័ន្ទហ្នឹងអ្នកណាសាងព្រះច័ន្ទឡើងណោអ្នកណាសាងព្រះច័ន្ទឡើងព្រះច័ន្ទកើតពីត្រឹមណាមកអូព្រះអាទិត្យអ្នកណាសាងឡើងកើតពីត្រឹមណាមកឃើញទេអូផែនដីនេះដោះពីត្រឹមណាមកណានសាងផែនដីមុនគេសមុទ្រណានសាងសមុទ្រសមុទ្រកើតពីត្រឹមណាមកដើមឈើណាកសាងណាដាំមុនគេណោដើមជែកដើមស្វាយដើមដូងដើមលហុងឬក៏ដើមឈើក្នុងព្រៃគ្រប់ទាំងអស់ណាអ្នកដាំមុនគេណោដោះពីត្រឹមណាមកណោគឺមិនគួរគិតទេណាអត់គួរគិតទាំងអស់សត្វលោកកើតមកណាសាងណោណាសាងសត្វលោកឲ្យកើតមកណោឬក៏កម្មសាងសត្វលោកកើតមកណោកើតពីត្រឹមណាមកណោសត្វលោកកើតពីត្រឹមណាមកណោគឺមិនគួរគិតទេតែអញ្ចឹងលោកចិន្តានេះការគិតរឿងលោកអីហ្នឹងណាដែលតាកតងទៅជាមួយនឹងការគិតថាអូព្រះច័ន្ទព្រះអាទិត្យណាសាងកើតពីត្រឹមណាមកផែនដីដោះពីត្រឹមណាមកណាសាងផែនដីមុនគេសមុទ្រណានឹងសាងមុនគេកើតពីត្រឹមណាមកទន្លេកងគីអីឬក៏ស្ទឹងបឹងបួអីណាសាងមុនគេណាដើមឈើទាំងឡាយមានដើមជែកដើមដូងដើមស្លាដើមលហុងមានដើមឈើទាំងអស់ដើមថ្នោតដើមអីទៅណាដើមកញូងដើមបេងដើមផ្ចឹកដើមរាំងភ្នំអីចឹងដើមកុកគីដើមអីសក្រមអីចឹងទៅយំគឺថាចង់និយាយថារុក្ខជាតិព្រៃភ្នំទាំងអស់ណាអ្នកសាងគឺមិនគួរគិតទេដោះវាត្រឹមណាមកមិនគួរគិតទេណាលោកនិយាយតាំងពីដើមជែកដើមដូងដើមស្លាទេណាដើមមុនគេណាកើតវាត្រឹមណាមកណាពូជវាហ្នឹងពូជជែកពូជដូងជាដើមកើតវាត្រឹមណាមកគឺមិនគួរគិតទេណាលោកចិន្តាការគិតរឿងលោកទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងមិនគួរយកមកគិតទេណាដូចជាដើមផ្កានេះអញ្ចឹងដើមផ្កាកែវឬក៏ផ្ការៀបត្រីនេះអញ្ចឹងมันអាចយកមកគិតថាតើដើមផ្កានេះដោះពីត្រឹមណាមកពូជវាណាអាកន្លែងនេះយើងអាចដឹងបានដែលដោះកន្លែងនេះប៉ុន្តែយើងចង់និយាយថាពូជផ្កានេះតើកើតពីត្រឹមណាមកបើយើងកើតមកឃើញដើមផ្កានឹងអញ្ចឹងឬក៏យើងកើតមកមានពូជផ្កាណាមកអញ្ចឹងស្រាប់ហើយហ្នឹងជីដូនជីតាយើងកើតមកក៏គាត់ក៏ស្គាល់ផ្កាហ្នឹងដែរតើផ្កាហ្នឹងកើតពីត្រឹមណាមកគឺយើងមិនគួរគិតទេណាលោកចិន្តារឿងលោករឿងអីទាំងអស់ហ្នឹងយើងមិនគួរគិតទេណាពីលោកគុណចាស់ញាតិញោមទៅសមុទ្រទៅឆ្ងល់ហើយសមុទ្រនេះកើតពីត្រឹមណាមកណាយករឿងហ្នឹងមកអង្គុយគិត
vì khi ta xạ đa nơ sẽ đây lồng ba chi có ba là vậy nhìn này ôm mà tiệt xạ đa nơ phía bên trên này chỉ cụt là vậy chắc bán phải put bỏ mình oi cứ đường lộ năng tệ đến là nên na sang lộ ấy nó cứ mình cụt cứ tệ ní cứ chia sẽ cái đây này phải sốt được trong cái này tham gia phía ở đất nền mô sầm đai về lấy bậc này cứ sầm đai nhầm pi a chân tệ dễ sốt tì bẩm pi nó không là panaka vậy thì bấy tụ thì dễ panaka bấy đó lệ xe sập pi nè an quân trạng để cái chạm tổng cả để bàn nè phía xe sập pi tổng po mà rồi cao sập bẩm pi mà rồi cao sập bẩm bay nè sầm đai pi tổng po năng đến chân sập sẽ cái đây mô đầm bay mình chọn chân tệ dễ buồn giang hết đây mình cua cơn đó tì muối cứ bất thẹo vị sẽ giàu vì sai đó bao phổ bất đôi chỉ sao phải nhớ tự nhiên bảo an đăng đời miên bảo an đăng sắp tổng oh. À na về là nay nhiên bảo an đăng đời mình miên à quay ria riêng ba nó cứ chia riêng vì sai bao phổ bất để giờ mình cua cơ thể là hai tí pí thiên là vị sẽ giàu vì sai đó bao bộ quân lại bàn thiên thiên là vị sai ai sầm đen rất sầm đen áp hình nhiên ho ho chơi tự chơi đây nè ho tàu lơ ca đa lơ ca đây đa lơ đây rồi còn ho tàu tiếp phải chăn phải tất cả đam nên cứ vì sai đó bọn này miền chiến nè giờ mình cua cơ tê hay tí bấy cam mẹ bị pa cao pha đó bọn cam nè bộ cua cát mo dạng na giờ mình ai vô đường nâng tổng quy cơ thảo bộ cua thua cam ấy cát mo chiến đi dạng đi dạng đi nè bị ca cơm bị ca chương chuyện môn phơ cam ấy nó cơm bị ca đai chuyện môn phơ cam ấy nó mình ai vô rương nó mỏng quy cất khơi thế nè à cơm mồi chuyện này miền cai sam bờ tia cột cron bò đi bô bị chuyện môn phơ cam ấy nó cứ mình ai vô mỏng quy cất bàn thế à dương phơ bon đo thay nè phơ tiền để xa xa chấm ra phiêu nia đo thay nè ấy bon đang tờ pin nào ai phá nó ôi phần nào chết này thì gọi phần chết cả mốt nó cứ dơ mình cuông quay cất chăng thế nè nâng cứ cam mà bị pa co nó cứ rừng phần bọc cam nó dơ mình cua tô vô tổng quay cất thế dương ai bị cha ra na cam mà sạc ta ban sạc từ lai và bắt tam cam ban phần tây dơ mình ai tổng quay cất ro hết phần này ro mình khơi thế nè ai làm tì bốn cứ lô cả chân ta nè cất ở rừng lô nè bị chăn bị đặt tên là sang cất bị treo nam mô phèn đây tụi lê sầm mót ấy cất bị treo nam mô là sang ấy đâm chơi crop gian tầng off sát crop của phép tầng off cất mô bị treo na nè na sang đồng bông kê cứ mình cua cất thế nè nâng lô cái chân ta nâng cả cất đường lô nó còn mình cua cất đây thì ban phó an trung sầm đai thả chân tây giật tầng buôn giang đi bộ quân là cất ôm mặt tiệt sạn nâng đau nó phết chuyển nhẹ chút vì coi chỉ đất rồi mới có vì khiết tạ sạn đau nó sẽ đây tụ lủng bạ hơi nè thì cứ bảo về một chợ đầm chẳng tử nâng nhom nát mà sầm đai phần nâng đến nè bàn chia phải doi đó là con cha nhận nhom đạp sạc xa hay bây giờ bà con cha nhận nhom trong an toàn chẳng bờ bảy đọ à nó thành bảy đọ lấy xe sập pi tầm bốn rồi cao sập bờ rồi cao sập bảy nó bờ à nó hay quạt tục tóc nhom nát mà xe đặt trong non chơi thằng lơ nâng đến nè phần nâng sầm bộ kênh bọn thông mà tiên đòi bà thê ra nó thê ra cực bỏ ấn chun bọn đòi nhận nhóm bụt bỏ xa cực này chỉ là ạ nó mô tình này bà nó bà nó xa này bánh nhà bà nó xa này xa mà thịt thế hay bỏ tì bạc tam plâu mà chìa mẹp đầy bà tì đòi tam xa nàm bà rê hiệu cô lộ bà bà rê xa mà xa mà đâm bay tục can tì bằng phật tục bộ kỳ bà rê nạp biên cực bỏ ấn cực này xong ạ nó mô tình đi.